Bendisyon iti Dios nga ada dagiti improvement iti technology nga ususaran tayo iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ada dagiti kuna tayo nga refrigerators nga naimbento tapno ma-extend iti freshness or probably kuna tayo nga ma-extend iti haan nga panakadadal iti maysa nga karne nga abasto tayo iti naldaw-aldaw. Uray dagiti nateng ket mapreserbar dagiti ada madagiti ko na tayong iti area, iti furnitures, ada dagiti may spray, nga susaran dagiti agtatrabaho iti agararami dagiti furniture nga lamisan, tugawan, tapnuhaan nga dagos nga madadal iti may nga lamisan kung tugawan. Adamat dagiti daduma nga itilugan, ada dagiti additives ken preservatives ken chemicals nga naimbento ta nga tumulong nahan nga dagos nga madadal mapreserbar iti pigsa ken kondisyon iti lugan. So adu dagiti kunatay uray iti maysa ket iti formalin iti bagi tapno bumayag ma-extend ken mabaling nga mabantayan ken nakarkaron na dati maururay nga umay magapu iti abroad ada dagiti maikarga nga formalin iti maysa nga bagi tapno maitantan iti panagdeteriorate iti maysa nga bagi nga agsubli iti tapok. Kinagpayso na ket even iti before pa lang ada ti technology ada dagiti indigenous nga wagas nga susaran dagiti lululong tayo tapno may preserbar dagiti karne. Ada dagiti kuna tayo nga panangasin dagiti karne tapno haanda nga madadal i-preserbar di asin patayen na iti amin nga bakterya nga mabaling nga mangbuyok dagos iti karne ket no mabalbalin pa ket naipamaga na bumayag di karne so ti kukunatan nga atag. Tinaduma nga ili usaran da matitipanag kiniing nga kuna tayo. Pasukan da karganda ti asin ken kiniing da tapno mapreserbar di karne nga bumayag iti freshness na or haan nga masayang nga mabuyok laang. So those are dagiti process nga indigenous nga proseso. Iti ili tayo nga naususar tapno mapreserbar dagiti makan, sanikwa, property. Ada dagiti kuna tayo may panggap ti security, ada dagiti CCTV, alarms, tapno lang maprotektaran dagiti sanikwa. Awan iti mangdangran kan mangdadaal dagiti uneg ti balay tayo nga mangala dagiti properties tayo. So these are kuna tayo nga inventions nga naramid to preserve mangmintinar iti safety iti tunggal maysa kada tayo. Nabanor iti kuna tayo nga proteksyon ken iti kuna tayo nga safety tayo ken para ka-preserbar tayo. Dahit ati daw-dawatan tayo iti Diyos nga i-preserve na pa iti biyag tayo, i-preserve na iti reputasyon tayo, i-preserve na iti ayat tayo, i-preserve na iti kinasinsiro tayo, i-preserbar na tinasayat nga trabaho tayo, i-preserbar na tinasayat nga grado tayo, iti grades, i-preserve na tinasayat nga relasyon yo, iti employers yo, iti agtatrabahuan yo, i-preserbar na iti kuna tayo nga dagiti pamilyayo diti Pinas, kastama ti pamilyayo nga diti abroad. Maipreserbar amin nga aspeto ti biag data ti daw-dawatan tayo ti Dios. Napatagunay da ito igapusta. Ada tayo ti lubong nga hantayan mo iti mapasamak ti bigat. Ada tayo ti lubong nga napnuan ti buyok ti utak ti nagadu nga tao nga agpanpanunot nga mangdadaal kada tayo. Kasapulan tayo ti panang-preserbar gapusta da iti diablo nga mangpanggep ken kahit na nga mangpatay tinagan iti amin kada tayo nga dadagelen na iti biag tayo. So kasapulan tayo nga dumawat ti panang-preserbar. Iti libro iti Salmo chapter 16 daytoy ti pinakamensahe na ti panang-preserbar iti Dios kada tayo. Daytoy iti background na daytoy ket daytoy di tiyempo nga agtartaray ni David ket daytoy yen jelas nga bantay nga mabaling nga taray na. Kamatan ni ari nga sa uli suna ket daytoy lang ti awanen talaga nga naari bunga di suna awanen ti pagtaray na.
at ekspektaran ni David katanya nga daytin santimo udi nga laldawon anya ngay nga rod. Awan marami da kapo Diyos no daytoy kat maramdaman matilunak ni Saul kat partiin nakdamdaman niya ngay nga rod. Habang kada jailas isuna nga bantay nga mabaling nga paglamangan na apapanon ni Saul kadwa na dagiti soldado na kan dagi generals ni Saul nga mapan mga kalkal kan mang sukimat di bantay nga paglamlimangan na nga di ay the expectation na kan kasama dagiti kakadwa na kat that will be the last day. But habang kada jay apanan ni Saul adag pukpukaw kanya na apo ari nga Saul. Dagiti Philistines na panday natake dagiti dagdaga tayo, dagiti kakailan tayo, intag subli tawat ti mga iwan kanya na. Kip-kip-tut ni Saul. Tayo nga ron, lukas jay, tayo kitaan dagiti pamilya tayo. And on that occasion, naispal ni David. Di ko na nga last nga day nang agbiag, nga later on partiyan ni Saul isuna. The Lord had spared ni David. Iti panang dadaal, kung panang patay ni Saul, kadwana dagiti soldado ni David ijay. That's why Psalm 16 was written. Tapnumang palagip kada tayo, iti preservation iti Dios. It's been a long time, nagsardeng tayo iti series tayo iti Salmo. And today, irisyong tayo da iti nga series tayo iti Salmo. And our focus for this morning, ngay kat God's preservation, kadagiti anak na. Kita niyo verse 1, kuna ni David, preserve me, O God, for I take refuge in you. It is a simple prayer nga requesting and begging iti Apo. Apo Dios, tengal mo ti amin, man nakabalin ka ti iso amin. Yung kapusa nga kinagpaiso, hangkulang amu, hangkulang nga ingga na panunot ko nga amu niya eh. Agpakpakasyak man kaniya po Diyos, aglino nga kanyam, protektaran na kaniya po Diyos. Tawanan na mga paglino aknohan na nga siya. Kuna iti verse 2, ibagak kaniya po Diyos, sika iti apo ka. Apo, sika iti apo. Kat nga sawan, sika tinamarso ang amang tengtengal ti amin nga banag iti daga. Ingga na iti kinatapok, dagitag tatayam nga tapok nga mahanga makita ti mata. Apo Diyos, tengal mo dagita. Dagiti amin nga direksyon na ti angin nga kung makita. Tengal mo no ay na iti palagpapananda kan inturong mo no ay na iti direksyon nga papananda dagita. Awan ti aksidente Apo Diyos iti daga nga agkutkuti kan nagbiyabiyag. Amin nga banag iti daga. Si bibiyag kanhan nga si bibiyag makita kanhan nga makita. Dagiti angin. Nga nagitihan nga makita, dagiti tapok, kan dagiti atoms, kan dagiti molecules, kan dagiti daduma pa nga banag diti daga, nga limitado iti matak nga mangkita. Apo Diyos, sika iti nang ituding kan mangiturturong amin na kita. Aglino nga kanya. Pagdanon di, kunan na yung verse 2, I have no good, awanan ti pagtalkak, malaksid lang sika. Sino pa iti tarayak? Sino pa iti kamangak nuhan lang sika? Sika takin tengal iti biag ko. Sika ti mangayay tuto iti angis ko. Sika lang Apo Diyos iti pagtalkak. Karkaro iti sitwasyon nga dayto nga maudi nga aldaw ko. Nga maramdama mabaling nga parte na kun ni Saul. Napintas nga kararag diay. Karkaro iti panawan tayo nga adu iti mga sitwasyon mo nga adu iti mga paplano nga mangdadadaal kanyang. Mga idadanos itinagan mo. Mga dadadal iti reputasyon mo. Nagpintas na ito nga kararag. Dahito iti kararag ni David. Iti panang preserbar ti biyag. Panang preserbar iti salunat ng biyag na iti kadwana. Panang preserbar ni Apo Diyos ti reputasyon na. And here is a verse. Nga kunana insurat na. Inusar ni Apo ni David nga isurat na. Dahito nga kapadasan na. Nagbaling nga kahit kada tayo nga matalak iti Diyos no isunak at paglinungan tayo. Kunana iti verse 3, as for the saints who are in the earth, they are the majestic ones in whom is all my delight. Dagiti saints kunana. Dagiti nalintag. Ano nga salsaritaan dagiti natayan. Taka ti definition tayo tatang panawon iti santo dagiti kaduan. Kunada kat no santo dagita gapusta nataydan. So agbaling ka lang nga santo no natay. But in the Bible, the Old Testament,
The good, righteous, or saints are referring kadagiti anak iti Dios nga naisalakan. Ngay mawat kini Kristo Jesus iti biyagda, isuda iti santo. Kung dagiti nga anak mo Apo Dios, isuda iti liliwa iti matam. Katapo Dios dagiti anak mo, ilaban mo, protektaram ka ni dagiti nga anak mo Apo, agpakpakasyak. Dagiti nga anak mo nga may dadanas, Apo Dios. Arayatom ka ni isuda, protektaram na gitang anak mo. And pagdanon di verse 4, Apo Dios, dagitoy tattao nga agtartaray iti daddu mga Dios. Nga agdipdipindar ti daddu mga didisen. Apo Dios, sika kati mangsaplit kan mangibalas kada kami. Apo Dios, riingam na giti nga tattao nga manglablaban kanyam. Konbiktaran ti panunod da. Tapos nagsublida kan panunutan da. No anya iti tinarayan da. Kan anya ti lablaban na. Kan sino iti jujusin da nga pandakamkamangan. Nga amuda ako mapagpakpakasya. Kuna na to'y the Lord is the portion of my inheritance and my cup. You support my lot. Sika ti amamin ko. Sika amin tinagtaudan na ti amin nga da kanya kan amin nga nalpasan ka na aramid iti imak na accomplishment ko, sika iti nagtaudan na nagitoy. Apo Diyos, tarayak sika. Apo Diyos, kung na iti verse 7, bindisyonak itinagan mo, Apo. Gapusta, liniliwanak. Liniliwanak iti saom. Iti tsimpo nga may sistresak. Iti tsimpo nga mapadpadasak. Iti saom, tinagtarayak. Apo Diyos, iti biyag ko isintro ka, kan ilansak lang kanyam. Gapusta, sikata dati ka na yung nakanawan nga imak. Hanak nga magungun, kahit na nga sawan. Sika Apo Diyos, timang ititod iti rigta kanyak, kan salaknib, kan proteksyon. Katamok nga sika timang parigtapay kanyak Apo. Awan sa baling nga makagungunak, no sika lang iti mga iwan kanyak. Apo Diyos, iti puso ko tagragsak kanyam. Gapusta amok nga, protektaran na kanaywanan nak. Haan mo ngay palubos nga mapaniti kararwak iti impyerno. Makita yu ko iti Old Testament kat isuro na iti eternal security. Nga kadagiti anak iti Diyos kat they are preserved away iti dusa iti impyerno. Apo Diyos, dito iti liliwak. Nga agyamanak, taamok ka hanak nga ipalubos, hamoy palubos ti kararwak nga mapaniti impyerno. Apo pakpakasya kani. Kanuuray dito ipalubos tatang at simpo, agyaman na kaputahan mo ngayon palubos dito nga sitwasyon. Ngahan ko pa'y nga simpo, nga agpatingga nga matayak, nga agsubliak ti panakabuyok ti lasag ko nga agsubli ti tapok. Apo Diyos, adapay ti panggap mo. Apo Diyos, sika tinang isuro no ay tidalang ko. Iti presensya, misuti ragragsak ko. Iti imam Apo isu ti mangiturturong kan mangititod kanyak tirigta iti panagbiag. Katag talaga kanyam. Dahito iti salmo nga na ito. Hanyo kaning amo nga iti Hudyo, dagiti panakausar iti Hudyo da ito. Iti Psalm 16 kat no ada dagiti Hudyo nga agsaksakit kan amo da nga sidegan nga matay. Dahito iti bersikulo nga pandabasbasaan kan kantaan. Gapos ta ipalpalagip na iti panagpreserbar ni Apo, iti salunat da, nga taltalkan da iti Diyos nga mangparigta kanya da kan mangpapigsa. Nga numan ipalubos ni Apo Diyos, nga hanaman nga sumbatan iti sakit da, nga maagasan ti cancer da, iti comfort kanya da kat Apo Diyos, iti kararwami, nagsinaman iti bagimi iti kararwami, iti konsolasyon lang kada kami, kat nakasigurado kami nga mapan ti presensya. Kat diya iti kadaklan nga preservation nga namnaman mi, nga dahito kararwa nga dahito matay man ti bagimi, iti sakit, diti daga. Matay man ti bagimi, iti panagmulis siya, ti daduma nga nagdadakas nga tao. Dam ti kararwami, kat ada iti imam, nga mapan iti presensya. God's preservation. Dahiti iti kanta, nga kankantaan dagiti Hudyo, nga salsalitaan ti panagpreserbar iti Diyos, iti salunat kan ti amin kada tayo. But above all, the preservation iti kararwa nga mapanti presensya ti Diyos. Psalm 16. Good morning, kakapsat. Good morning.